Хәйерле иртә, агастар. Хәйерле иртә, коштар. Хәйерле иртә, тәбигать. Хәйерле иртә, дуслар. Балалар, без сезнең менән бүген кышлаусы коштар тураһында һөйләшеп үтәбез. Кыш, бөтә ердә ап-ак кар һырынтылары. Урман тып-тын, ул уйга сумган төсле. Кар астында һыгылган агастар әкияттәге кеүек булып калгандар. Гыйнвар безнең якта бик каты була. Халкындар хатта 40 градустан да узып киткеләй. Ыжгыр буранлы көндәр күп. Ел һызгыра, олой, котырына. Ләкин ул капыл туҡтай, һыуыҡ йомшара, тағы ла тынлыҡ урынлаша. Тәжрибәле натуралист һәр саҡ ҡарҙа ҡышҡы йән эйәләренең эҙҙәрен таба. Бына ҡар өҫтөндә дегәнәк баштары туҙҙырылған, бында ҡарабаш турғайҙар ем эҙләгән. Сел, һуйыр, ҡор кеүек ҡоштар сатлама һыуыҡтар үткәнен тәрән ҡар эсендә көтәләр. Тик һайыҫҡан, ҡарға, турғайҙар ғына көслө һыуыҡтарға бирешмәйҙәр. Улар кеше йәшәгән урындарға яҡыныраҡ киләләр. Сөнки бында аҙыҡ табыуы еңелерәк уларға. Башҡортостанда 70-тән артыҡ ҡош ҡышлай. Ҡарабаш турғай, синица. Төрлө урмандарҙа йәшәй, ҡыш көнө торлаҡтарға яҡынлай. Бөжәктәр, уларҙың ҡурсаҡтары менән туҡлана. Йылы яҡҡа китмәй, бер урындан икенсе урынға күсеп йөрөй. Ағас ҡыуыштарында оялай. Ҡыҙыл һипкеле 9-13 бөрттөк аҡ йомортҡалары була. Зарарлы бөжәктәрҙе ҡырып файҙа килтерә. Беҙ бөжәктәрҙе аулайбыҙ. Тик башҡа ҡоштар кеүек бөжәктәрҙең үҫеп ҙурайғандарын көтөп тормайбыҙ. Ҡыш көнө үк уларҙың йомортҡаларын сүпләп бөтөрәбеҙ, тине ҡарабаш турғай. Тумыртҡа, дятел. Оҙон, үткер суҡышы менән ағасты соҡоп тапҡан, ем менән туҡлана торған урман ҡошо. Ағас бөжәктәре, уларҙың ҡурсаҡтары менән туҡлана. Ултыраҡ ҡош, ағас ҡыуыштарында оялай. 5-6 бөртөк аҡ йомортҡаһы була. Тумыртҡа бер көндә 800-900 бөжәкте ашай. Турғай, воробей. Хужанан да, эттән дә, һис тә ҡурҡып тормайҙар. Ем һипкәйнем ҡаҙҙарға килеп ҡунды. Турғайҙар. Күгәрсен, голубь. Күгәрсендәр ғаиләһенә ҡараған. Күберәк күкшел, күк йәки аҡ төҫтәге ҙур берләтәүле гөрләй торған ҡош. Ҡанат оҙонлоғо 20-27 сантиметр, ауырлығы 200-650 грамм. Ҡарға, ворона. Ҡарға аҡыллы ҡош. Тәбиғәткә уның файҙаһы бик күп. Сөнки туҡланыу ашамлығын һайлап тормай. Ваҡыты сыҡҡан ашамлыҡтарҙы, йәнлектәрҙең ҡалдыҡтарын табып көн күрәләр. Суҡышы, башы, түше, ҡойроғо һәм ҡанаттары ҡара, кәүҙәһе, башҡа өлөшө ҡуйы һоро төҫтә. Һайыҫҡан, сорока. Ҡарғалар төрөнән булған оҙон ҡойроҡлы матур ҡош. Кәүҙәһе, арҡаһы, ҡанаттары һәм ҡойроғо йәшкелт ҡара. Ҡорһағы, яурындары аҡ. Һирәк ағаслы урмандарҙа, ҡыуаҡлыҡ, ултыртылған урман һыҙаттарында, кеше торлағы булған урындарҙа йәшәй. Төрлө бөжәктәрҙе, баҡҡоштарҙың йомортҡаларын һәм балаларын, кеше ташлаған аҙыҡ ҡалдыҡтарын ашай. Балалар, был ниндәй ҡоштар? Беҙҙе ашатырға онотмағыҙ. Ҡоштарға тағараҡтар эшләгеҙ, ашатығыҙ. Улар һеҙгә рәхмәттәрен әйтер. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.